Alright guys, I'm pleased to welcome you all to Long Journey channel in Phuket. The channel that show you all the interesting places in Phuket for someone who might thought to make a one-day trip in Phuket. So this is our first episode and the place where it's suitable for our beginning properly must be Phuket Old Town. So if you want to know what that it be, come on. And if you're walking along the street for a while, you will see the landmark that's setting by the Phuket government for the people and someone who want to shooting a photograph over there. And behind me over there is a Phuket Museum. You can find the museum in the Old Town, in the Phuket Old Town too. For someone who want to learn the culture and some history in Phuket, you could find here in that museum. But unfortunately, today is closed, so we can find another day to come to try in another episode. Okay, so come on, let's go to other place. And if you are thirsty or tired for looking a spot for shooting your photograph all day, the Old Town in Phuket, there are not only the beauty building and culture, but there are a cafe and a good restaurant all around the area. And today we will choose this Myra House for tasting the cafe for you. And if you would like to know how good they are, let's taste together with me. Come on. This cafe is made from a good coffee ones. The taste of this coffee is not too sweet or too bitter, but a little bit sour. And someone who loves the taste of real coffee, you shouldn't miss this cafe, the Myra House on the Phuket Old Town.ก็ต้องบอกเลยว่านะฮะในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยเราจะได้นักท่องเที่ยวชาวไทยนะครับค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับซึ่งย่านเมืองเก่าเนี่ยเรามีจุดเด่นในเรื่องของ 3R ก็คืออาคารอาหารอาภรณ์นะครับและวันนี้เนี่ยย่านเมืองเก่าเองเนี่ยเราก็พยายามเติมในเรื่องของอารมณ์ก็คือในเรื่องของสตรีทอาร์ตเมืองที่มันมีความสวยงามแล้วก็มีความชิคเป็นที่ต้องการของนักท่องเที่ยวชาวไทยนะครับแล้วก็ในวันธรรมดาเราก็ยังได้นักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศนะครับแล้วก็ทุกๆเย็นวันอาทิตย์เองนะครับที่ชุมชนท่องเที่ยวย่านเมืองเก่าภูเก็ตเนี่ยเรามีถนนคนเดินภูเก็ตหลาดใหญ่นะครับซึ่งถือว่าเป็นสตรีทฟู้ดที่ดีที่สุดของประเทศไทยนะครับก็เป็นสิ่งที่ตอบรับของนักท่องเที่ยวเนี่ยได้มาเห็นถึงอาหารที่มีความหลากหลายของภูเก็ตซึ่งเป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านอาหารด้วยครับ And if you could see around here is an old building style. It might be a Chino-Portuguese style, I think.
and they are not only a beautiful building, but it has many good restaurant and many good shop for you to shopping along with walking and make a shooting photograph, whatever you like, along this road until the end of the road. So come on, let's see. And now is a sunset time. On the Sunday night, is at the flea market over there on that road that we walked before. So if you want to shopping or have your dinner, is that a lot of food and a good thing over there. And we will show you. So come on, let's follow me. Now it's time for shopping, and after we observe the beauty of building and cultural and atmosphere of the old town of Phuket, and now let's forget about it and pay attention to the shop down there. There are many kind of goods that you can buy, and many are good foods and a good show. So if you want to know what is waiting us, so come on, follow me. Now after you buy your dinner and you want to chill and listen a good song, so that is one of the many spot of the show, and this is my favorite. This girl is gorgeous. Her performance is the best singer in here. So come on, let's see how good she is.ตอนนี้เราอยู่กับนักร้องสาวสุดสวยและดังครับแนะนำตัวหน่อยครับก็สวัสดีค่ะนนเฟียสนะคะชื่อจริงชื่อเด็กหญิงภาพรศรีเมืองค่ะร้องเพลงมานานยังครับก็หลายปีแล้วค่ะประมาณ 4-5 ปีได้แล้วค่ะแล้วก็คือฝึกกับพ่อหรือว่ายังไงก็เมื่อก่อนฝึกกับคุณพ่อค่ะฝึกเองด้วยแล้วก็ช่วงนี้คุณพ่ออยากให้ใช้เสียงได้ถูกวิธีก็เลยให้ไปส่งไปที่สถาบันค่ะ
แล้วรู้สึกไงบ้างที่มีแฟนคลับทั้งต่างชาติและคนไทยเยอะแยะขนาดนี้เลยครับมาขอถ่ายรูปอะไรด้วย ก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ ก็เห็นคนแฮปปี้แล้วก็แฮปปี้อะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่ากว่าจะมีแฟนคลับเหล่านั้นก็ยากลำบากมาก แล้ววางแผนไว้อนาคตยังไงบ้างครับแบบอยากแบบเป็นนักร้องเดินสายนักร้องอะไรอย่างนั้นเลย ใช่ค่ะ ก็อยากเป็นนักร้องด้วยค่ะ แล้วก็งานอดิเรกก็อยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองเล็กๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ครับก็ขอให้โชคดีนะครับน้องร้องเพลงเพราะมากเลยครับเอนเตอร์เทนดีมากเลยครับขอบคุณมากโชคดีนะครับน้องขอให้สำเร็จตามความฝันครับ ค่ะขอบคุณค่ะ ครับอยากฝากอะไรถึงคนดูไหมครับ ค่ะก็น้องเฟียสก็ต้องขอบคุณพี่ๆหลายๆท่านเลยนะคะ ที่คอยติดตามน้องเฟียสมาตลอดนะคะ ก็สัญญาว่าจะทำให้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ฝากเข้าไปติดตามน้องเฟียสด้วยนะคะ ในช่อง YouTube นะคะชื่อช่อง Freedom Life Music นะคะก็ฝากเข้าไป Subscribe ให้กับน้องเฟียสด้วยนะคะ ขอบคุณน้องมากนะครับ ขอบคุณค่ะ Now it's time to say goodbye with the rain. And my apology for cannot showing you all part of the market because raining. And if you wanna see it, you should see it by yourself. And if you are in Phuket or you have planned to come here, you should not miss this place. And this is time to say goodbye. So please subscribe, like, and share us. And see you next week. Goodbye. Let's go.